El sabor de Doggy está hecho para consentir a nuestros peluditos. Los que saben que irán a nuevas aventuras cuando escuchan el sonido de tus llaves. Los que se preparan para jugar cuando escuchan su juguete favorito. Y sobre todo, para los que saben que la nueva imagen de Doggy tiene la misma nutrición de siempre con los 4 sabores que tanto le gustan. Doggy es amor con sabor.